Siap-siap ka barangkat menuju Kuala, dari Singkil ka Kuala. Insya Allah, kalau lai ado razaki dan ado diberi kesehatan, tahun bisuak mampir lo awak di siko baliak. Alhamdulillah. Tahun bisuak mampir lo kami baliak. Insya Allah. Ha, persiapan menuju Kuala. Singkil menuju Kuala. Banda Aceh. Semoga selamat pulang pergi. Sampai ke tujuan. Terima kasih. Ada Aqua besar, Bu? Aqua besar. Dua buah, ya? Dua. Kawan di nak ambiang nang di, hai, liwang. Ambiang. Paralu tu ka auih yo, ka jalan tu. Bergaya lo kan tukang foto, baru kan difoto leh. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ah.